Le cœur battant à tout rompre, je poussai la porte de notre chambre d'hôte à Barcelone. Les clés du voilier encore chaudes dans ma paume moite. Imaginant déjà le dîner surprise aux chandelles sur la plage de la Barceloneta. Mais au lieu du parfum de jasmin que Juliette portait toujours pour nos anniversaires, ce fut un gémissement étouffé qui m'accueillit. Comme un cri d'oiseau blessé dans la nuit catalane. Et là, sur le lit où nous avions conçu tant de promesses, je la vis, ma fiancée. L'avocate intrépide aux plaidoiries qui faisait trembler les tribunaux de Madrid. Enlacée à une femme que le monde entier connaissait, Alice. La star hollywoodienne au rôle de femme fatale qui avait volé mon cœur bien avant le sien. Le monde s'effondra en un instant. Comme si les mosaïques de Gaudí s'étaient mises à saigner sous mes pieds. Juliette se redressa d'un bond. Ses yeux noirs écarquillés de panique. Tandis qu'Alice, avec cette grâce indolente des actrices habituées au projecteur, ne fit que sourire un sourire triste, presque compatissant, comme si elle avait répété cette scène dans un scénario maudit. La mer Méditerranée clapote contre les quais de Barcelone, indifférente aux tempêtes qui ravagent les cœurs humains. Nous étions arrivés ici il y a 10 ans. Juliette et moi. Deux âmes françaises égarées en Catalogne pour fuir la grisaille parisienne et les regards inquisiteurs de nos familles respectives. J'étais Élise. Alors une jeune graphiste de 25 ans. Aux rêves trop grands pour les ateliers étriqués de Montmartre, elle. Juliette. L'étudiante en droit qui avait déjà le feu de la justice dans les veines. Prête à défendre les opprimés contre les vents contraires de la société. Notre rencontre avait été un coup de foudre sous la pluie de la Rambla. Où elle m'avait prêté son parapluie rouge. Taché de peinture fraîche d'un artiste de rue. Prends-le, avait-elle dit d'une voix rauque. Mais rends-le-moi avec un baiser. Et je l'avais fait. Là. Au milieu des touristes ébahis. Scellant notre destin dans l'humidité salée de l'air ibérique. 10 ans plus tard. À l'approche de notre 40e année commune, non. Pas commune. Mais entrelacée comme les vignes de Priorat. J'avais tout planifié pour cet anniversaire. Un voilier privé pour voguer jusqu'aux criques secrètes de la Costa Brava. Un pique-nique de fromage catalan et de vin rosé de Provence que j'avais fait importer en contrebande. Juliette. Absorbée par son cabinet d'avocat à Madrid. Où elle défendait maintenant les droits des minorités LGBTQ+, avec une ferveur qui la consumait. Avait promis de tout lâcher pour ces jours-là. C'est notre 10e ? Élise, m'avait-elle murmuré au téléphone. Sa voix filtrée par les kilomètres. 10 ans de toi dans ma peau. Je t'aime plus que les verdicts les plus justes. Ces mots m'avaient enveloppé comme une couverture de laine. Effaçant les doutes qui, ces derniers mois, avaient commencé à grignoter les bords de notre idylle. Mais les doutes étaient là. Tapis comme les ombres des allées de la Sagrada Familia. Juliette rentrait tard. Ses chemises impeccables sentant le tabac froid des bars d'avocats et un parfum boisé qui n'était pas le sien. Des clientes stressées, expliquait-elle en riant. En m'embrassant le front avant de s'effondrer dans un sommeil agité. Je hochais la tête, forçant un sourire. Me convainquant que c'était le prix de sa passion. Après tout, n'étais-je pas moi-même devenue une illustratrice freelance? Voyageant pour des commandes en Europe? Laissant notre appartement de Gracia vide trop souvent? Nous nous étions fiancés l'année précédente. Sous les arches du parc Güell. Avec une bague en or sertie d'une turquoise catalane, un serment murmuré au coucher du soleil, pour toujours. Contre vent et marée. Ce jour-là. Le 15 juillet. Le soleil de midi cognait sur les pavés de la vieille ville comme un marteau divin. J'avais loué une chambre d'hôte dans le quartier gothique. Un ancien couvent reconverti en havre de paix. Avec des balcons en fer forgé donnant sur la cathédrale. Juliette était arrivée la veille au soir. Épuisée par un vol retardé. Et nous avions dîné d'une paella fumante dans un petit restaurant caché. Nos doigts entrelacés sous la table.
Demain. Surprise, avais-je chuchoté en mordillant son oreille, sentant son frisson familier. Elle avait ri. Ce rire profond qui faisait vibrer ma poitrine. Et nous nous étions aimés lentement dans la pénombre, redécouvrant nos corps comme au premier jour. Ou du moins, c'est ce que je croyais. Le matin, je m'étais levé tôt pour finaliser les détails du voilier. Un café serré avalé à la hâte, un baiser volé sur sa tempe endormie, et j'étais parti vers le port. Les rues bruissaient déjà de la vie barcelonaise, vendeurs de churros criant leurs délices sucrées. Couples enlacés sous les palmiers. Le chant distant d'un guitariste flamenco. Mon cœur gonflé d'anticipation. J'imaginais sa joie quand je l'emmènerais sur l'eau. Loin des dossiers jaunis et des audiences interminables. À 14 heures, les clés du bateau en main, je revins à la chambre. Impatiente de la réveiller avec des roses volées dans le marché de la Boqueria. C'est alors que la porte s'ouvrit sur l'enfer. Le gémissement. D'abord bas. Puis mal. Comme un appel du désir refoulé. Puis la vue, Juliette. Nue contre des draps blancs. Ses jambes entrelacées à celles d'une autre. Et cette autre. Alice Laurent. L'icône du cinéma indépendant américain. Celle dont les films sur l'amour interdit entre femmes avaient fait pleurer des générations. Ses boucles blondes cascadaient sur les épaules de Juliette. Ses lèvres effleuraient sa nuque. Et ses mains qui avaient caressé des écrans du monde entier glissaient avec une assurance possessive sur la courbe de ses hanches. Élise. Le cri de Juliette trancha l'air comme une lame. Elle se dégagea, attrapant le premier vêtement à porter sa chemise d'avocate, froissée comme un aveu. Alice. Elle. Ne bougea pas tout de suite. Elle se redressa avec une lenteur calculée, couvrant sa poitrine d'un coin de drap. Ses yeux bleus, ses yeux qui avaient hanté mes nuits solitaires devant l'écran me fixant avec une intensité qui me cloua sur place. Ce n'est pas ce que tu crois, balbutia Juliette. Les larmes perlant déjà à ses cils noirs. Mais c'était exactement cela, la trahison. Nue et crue. Sous le soleil impitoyable de l'Espagne. Je lâchai les clés, qui tintèrent sur le parquet comme un glas. 10 ans, murmurai-je. La voix brisée. Et tu me fais ça pour elle? Alice ouvrit la bouche. Mais je levai la main. Toi. La star. La muse des cœurs brisés. Sors d'ici. Tous les deux. Non. Pas tous les deux. Juste elle. Juliette. Reste. Explique. Mais les mots se coincèrent dans ma gorge, étouffés par la nausée qui montait. Alice se leva gracieusement, enfilant un peignoir de soie accroché au dossier d'une chaise. Élise. Je suis désolée. Vraiment. Ce n'était pas prévu. Sa voix. Cette voix veloutée des interviews hollywoodiennes résonna comme un écho moqueur. Juliette, prostrée au bord du lit, sanglotait maintenant, ses épaules secouées. Par Alice. S'il te plaît. L'actrice hésita, jetant un regard à Juliette, un regard chargé d'une tendresse que je n'avais pas vue depuis des lustres entre nous. Puis elle ramassa ses affaires éparpillées, un jean slim, un top en lin blanc, des escarpins rouges qui claquèrent sur le sol comme des coups de feu. La porte se referma derrière elle avec un claquement sourd. Et nous restâmes là. Juliette et moi. Dans le silence assourdissant d'une chambre qui puait encore le sexe et le mensonge. Parle, ordonnai-je enfin, m'asseyant sur une bergère usée, les jambes tremblantes. Depuis quand? Elle leva vers moi un visage ravagé, ses yeux rougis par le sel des larmes.
3 mois. Peut-être 4. C'est arrivé à Madrid. Lors d'un gala pour les droits des femmes. Elle était l'invitée d'honneur. On a discuté toute la nuit. Élise. De tout, de nos luttes. De nos peurs. De cette pression d'être des modèles pour le monde entier. Sa voix se brisa. Je t'aime. Tu le sais. Mais avec elle. C'est comme si je respirais enfin. Sans le poids des années. Sans les routines qui nous étouffent. Ces mots me transpercèrent comme des flèches empoisonnées. 3 mois. Pendant que je dessinais des croquis pour un livre sur l'amour éternel. Pendant que je planifiais ce maudit anniversaire. Et moi. Je suis ton poids. Notre vie. Un étouffement. Je me levai. Arpentant la pièce comme une lionne en cage. Dehors. Les cloches de la cathédrale sonnaient l'heure. Indifférente à notre drame. Juliette s'approcha. Tendant une main que je repoussai. Non. Élise. Tu es ma lumière. Mais Alice. Elle me voit comme au début. Tu comprends? Fraîche. Passionnée. Pas comme l'avocate fatiguée qui rentre à minuit. Je ris. Un rire amer qui résonna contre les murs ocres. Fraîche? Avec une star de Hollywood? C'est ça. Ton fantasme? Pendant que je me bats pour qu'on adopte? Pour qu'on construise une famille ici? En Espagne? Où les lois sont enfin de notre côté? Les larmes coulèrent enfin. Chaudes sur mes joues. 10 ans de rire partagés dans les marchés aux puces de Saragosse. De nuits blanches à plaider pour des causes communes. De voyages en train le long de la côte andalouse. Tout cela. Balayé par un caprice d'actrice. Je vais partir, dis-je soudain. Attrapant mon sac. Prends le temps de réfléchir. Mais ne me cherche pas avant d'avoir compris ce que tu as brisé. La porte claqua derrière moi. Et je dévalai les escaliers étroits. Le cœur en lambeaux. Vers les rues labyrinthiques du Bari gothique. Derrière moi. J'entendis son appel Élise. Attends. Mais je ne me retournai pas. Pas encore. Les heures suivantes furent un brouillard de pas errants. Je marchai jusqu'au port. Où le voilier attendait. Ancré comme un rêve avorté. Le capitaine. Un vieux Catalan buriné par le sel. Me salua d'un holà surpris. Sonora. Tout va bien? Je hochai la tête. Muette. Et montai à bord. L'eau turquoise s'étendait à l'infini. Promettant un oubli temporaire. Mais au lieu de voguer vers les criques. Je restai là. Immobile. Laissant le vent salé fouetter mes cheveux. Alice. Ce nom tournoyait dans ma tête comme un refrain maudit. Je l'avais admiré. Autrefois ses rôles dans ces films lesbiens arty. Où l'amour était une révolte poétique contre le monde. The Echo of Forgotten Kiss. Son dernier m'avait fait pleurer en imaginant Juliette et moi à l'écran. Ironie cruelle. Le soleil déclinait quand mon téléphone vibra. Un message de Juliette, je suis désolée. Reviens. On parle. Suivi d'un autre. D'un numéro inconnu, Élise. C'est Alice. Laisse-moi t'expliquer. Café à la Boqueria demain midi? Je ne voulais pas ça. Je supprimais les deux. Jetant l'appareil dans la mer d'un geste rageur. Mais le doute s'insinuait déjà, et si c'était plus qu'une aventure? Et si Juliette, mon roc, avait trouvé en elle ce que j'avais négligé? La nuit tomba sur Barcelone comme un voile de velours noir, parsemé d'étoiles indifférentes. Je dormis sur le pont, bercé par les vagues,
rêvant d'un temps où l'amour n'était pas une plaidoirie perdue d'avance. Le lendemain matin, l'air était lourd d'humidité, chargé des effluves de pain frais et de café torréfié qui montaient des boulangeries du quartier. Je m'étais réveillé courbaturé, le corps endolori par la nuit passée sur le bois dur du bateau, mais l'esprit clair comme l'eau d'une source andalouse. Pas de larmes, pas de regrets immédiats, juste une résolution froide, forgée dans le feu de la trahison. J'allais affronter cela. Non pas en fuyant vers Paris ou en me noyant dans le vin de la région, mais en plongeant au cœur du chaos. Barcelone, avec ses secrets enfouis dans les ruelles étroites et ses passions exposées sous le soleil, était le théâtre parfait pour notre drame. Je descendis du voilier, saluant le capitaine d'un merci murmuré, et hélai un taxi vers la Boqueria. Pourquoi y aller? Pour Alice? Peut-être. Ou pour entendre de sa bouche ce que Juliette n'avait pas osé avouer. Ou simplement pour reprendre le contrôle. Ne pas laisser ces deux femmes dicter le scénario de ma vie. Le marché grouillait déjà de vie, étals de jambon ibérique luisant, pyramides de fruits exotiques aux couleurs vives, le cri des marchands se mêlant au rire des familles. Je m'assis à une table en terrasse d'un café minuscule, commandant un cortado et un ensaïmada sucré, observant la foule comme une espionne dans son propre roman. Elle arriva à midi pile. Alice, glissant entre les passants avec l'aisance du nombre. Vêtue d'une robe fluide en coton blanc, lunettes de soleil oversize masquant ses yeux bleus, elle portait un chapeau de paille qui la rendait presque anonyme car je reconnus immédiatement sa démarche. Ce balancement des hanches qui avait envoûté des millions au cinéma. Elle s'arrêta net en me voyant, ôtant ses lunettes d'un geste théâtral. Élise. Merci d'être venue. Je n'ai pas eu le choix, répondis-je sèchement, indiquant la chaise en face d'elle. Parle. Et vite. Avant que je ne change d'avis et ne te verse ce café sur la tête. Elle s'assit, croisant les jambes avec une grâce étudiée, et commanda un thé vert d'une voix basse. Ses mains, fines et ornées d'une bague en argent martelé, tremblaient légèrement, un détail humain qui me surprit. Je ne suis pas venue pour me justifier, Élise. Mais pour te dire la vérité. Parce que Juliette. Elle t'aime trop pour te la dire elle-même. Elle marqua une pause, ses yeux plongeant dans les miens comme pour y lire mon âme. Tout a commencé à ce gala à Madrid. J'étais là pour promouvoir mon dernier film. Whisper in the Alhambra, tu l'as vu? C'est sur deux femmes qui se rencontrent dans l'ombre des palais morts. Un amour impossible entre une danseuse et une poétesse. Je hochai la tête malgré moi. Oui. Je l'avais vu. En cachette. Un soir où Juliette dormait. Fascinée par la façon dont Alice incarnait la passion brute. Celle qui consume sans pitié. Continue. Juliette plaidait pour une ING sur les droits des transgères. Elle était magnétique. Sa voix. Son feu. Après le discours, on s'est retrouvés au bar de l'hôtel, à discuter jusqu'à l'aube. De nos vies. Élise. Des sacrifices qu'on fait pour être qui on est. Moi. Avec Hollywood qui me type en lesbienne tragique. Obligée de cacher mes relations pour ne pas ruiner ma carrière. Elle. Avec les pressions du barreau. Les juges conservateurs qui la regardent de travers parce qu'elle défend des déviants. Comme ils disent. Alice but une gorgée de thé. Ses lèvres laissant une trace rouge sur la tasse. On s'est revus. Des cafés discrets. Des promenades nocturnes le long du Manzanar. Et un soir, après une audience épuisante pour elle, on a craqué. Dans ma suite d'hôtel. Ces mots coulaient comme un vin trop fort, me brûlant la gorge.
Et moi? Dans tout ça? J'étais quoi? Un fantôme dans votre histoire d'amour maudit. Alice secoua la tête. Ses boucles blondes dansant sous le chapeau. Non. Juliette parle de toi tout le temps. De vos 10 ans. De la façon dont tu l'as sauvée de sa solitude parisienne. Élise est ma boussole, dit-elle. Mais elle est perdue? Élise. Perdue dans la routine? Dans le poids des années. Avec moi. C'est léger. Comme un tournage. Où tout est intense mais éphémère. Je ne suis pas venue pour la voler. Je suis venue parce que je sais ce que c'est d'aimer quelqu'un qui vous échappe. Je sentis une colère sourde monter, mêlée à une curiosité malsaine. Éphémère? C'est comme ça que tu qualifies la trahison? Et maintenant? Tu veux quoi? Me consoler? Comme dans un de tes films larmoyants? Elle rit doucement. Un son mélodieux qui attira les regards des passants. Peut-être. Ou peut-être que je veux que tu saches que Juliette regrette. Elle m'a appelé hier soir. En pleurs. Je l'ai blessée. Alice. Plus que je ne l'aurais cru possible. Elle t'aime. Élise. Mais elle a peur. Peur de vieillir ensemble. Peur que l'amour devienne une habitude fade. Ces paroles résonnèrent en moi comme un écho de mes propres doutes. Avais-je négligé Juliette? Mes voyages. Mes commandes qui me tenaient loin de Madrid des semaines entières? Et toi? Qu'est-ce que tu cherches dans tout ça? Une conquête? Une ligne sur ton CV sentimental? Alice ôta son chapeau, révélant un visage nu. Vulnérable. Marqué par des cernes discrets. À 28 ans. Elle semblait plus vieille que ses rôles ne le laissaient croire, les rides fines autour des yeux. Témoignage des nuits blanches sous les spots. Je cherche. Du vrai. Hollywood est un mensonge géant. Élise. Des scripts écrits par des hommes qui ne comprennent rien à nous. Juliette. Elle est réelle. Son feu. Sa justice. Mais toi. Tu es son encre. Sans toi. Elle coulerait. Je payais l'addition d'un geste brusque. Me levant. Garde tes drames pour l'écran. Alice. Dis à Juliette que je serai à la villa ce soir. Qu'on parle. Pour de bon. Et je m'éloignai dans la foule. Son regard bleu me suivant comme un projecteur accusateur. L'après-midi. Je flânais dans les jardins du labyrinthe d'Horta, cherchant la solitude parmi les haies taillées et les fontaines murmurantes. Les roses trémières ployaient sous la brise, leurs pétales roses évoquant les lèvres de Juliette, ces lèvres que j'avais embrassées des milliers de fois. Dans la fièvre de la jeunesse et la tendresse de la maturité. Était-ce vraiment fini? Ou ce scandale pouvait-il être le catalyseur d'un renouveau? Comme ces orages catalans qui nettoient l'air chargé? De retour à la chambre d'hôte? Le soir tombait en teintes orangées, peignant les murs de pierre d'une lumière sanguine. Juliette m'attendait sur le balcon. Une bouteille de cava ouverte à la main. Ses yeux rougis par le chagrin. Élise, murmura-t-elle en se jetant dans mes bras. Pardon. Pardon pour tout. Je la serrai contre moi. Sentant son corps trembler. Et pour la première fois depuis la découverte, je pleurai avec elle. Nous restâmes ainsi, enlacés, tandis que la ville s'illuminait en contrebas, un ballet de lumière qui semblait danser pour nous. Ou contre nous. Dis-moi tout, exigeai-je enfin, nous asseyant sur le lit maudit. Et elle parla. Des heures durant. De la fatigue qui l'avait rongée. Des nuits où elle se sentait invisible dans notre couple. De la façon dont Alice, avec son aura de célébrité,
avait rallumé une étincelle qu'elle croyait éteinte. Mais ce n'était pas de l'amour, Élise. C'était une fuite. Une erreur que je paierais cher. Ses mains caressaient les miennes, traçant les lignes de vie que le temps avait creusées. Veux-tu encore de moi? Après ça? Je la regardais. Vraiment. Pour la première fois depuis des mois. Ses cheveux noirs en désordre. Sa peau olive luisante de sueur émotionnelle. Ses yeux où dansait encore ce feu qui m'avait conquise. Je ne sais pas, avouai-je. Mais je sais que 10 ans ne s'effacent pas en un après-midi. On essaie. Ensemble. Sans secret. Nous fîmes l'amour cette nuit-là. Lentement. Comme pour recoudre les déchirures. Ses caresses étaient hésitantes. Chargées de remords. Mais les miennes, fermes, réaffirmaient notre lien. Pourtant, au creux de son épaule, un doute persistait. Alice était-elle vraiment un chapitre clos? Et si ce triangle naissant était le début d'une tempête plus grande? Les jours suivants furent un tourbillon de reconstruction fragile. Nous voguâmes enfin sur le voilier, les vagues nous berçant comme une mer indulgente. Juliette rit à mes blagues, comme au premier jour, et je lui pardonnais. Pas par faiblesse, mais par amour, cet amour humaniste, imparfait, qui ressemble tant à la vie. Mais au fond de moi, une graine de curiosité avait germé, et si Alice revenait? Et si notre histoire n'était pas binaire, mais un entrelac plus complexe, à la française, où le cœur bat au rythme de passions multiples? La Costa Brava s'étirait devant nous comme un ruban turquoise ourlé d'écume. Ces falaises abruptes gardiennes de secrets ancestraux. Nous avions jeté l'ancre dans une crique isolée près de Tossa de Mar, où les pins parasols penchaient vers l'eau comme pour confier leurs murmures aux vagues. Juliette, en bikini noir simple qui soulignait sa silhouette athlétique, nageait avec une grâce féline, ses bras fendant l'eau claire comme des plaidoiries victorieuses. Je l'observais depuis le pont, un carnet de croquis à la main, traçant les courbes de son corps non plus avec jalousie, mais avec une tendresse renouvelée, teintée d'une mélancolie nouvelle. « Viens » cria-t-elle, éclaboussant l'air de gouttelettes cristallines. Je posai le crayon et plongeai, l'eau froide m'enveloppant comme un baptême. Nous nagions côte à côte, nos doigts se frôlant sous la surface. Et pour un instant, le monde se réduisit à cela, le sel sur nos lèvres, le soleil sur nos peaux, l'horizon infini. C'est parfait, murmura-t-elle en se hissant sur une roche plate, ses cheveux plaqués comme une couronne d'ébène. Comme si rien n'avait changé. Mais tout avait changé. Le soir, autour d'un feu de camp improvisé sur la plage, des sardines grillées et du pain croustillant cueilli dans un village voisin, les silences s'allongeaient, chargés de non-dits. Juliette parlait de ses affaires, une affaire en cours à Barcelone, une cliente battue par son partenaire homophobe, une victoire potentielle qui pourrait changer des vies. J'écoutais, admirative, mais mon esprit vagabondait vers Alice. Était-elle repartie à Los Angeles? Ou errait-elle encore dans les rues de Madrid? Hantée par notre triangle brisé? Le 3e jour, alors que nous rentrions vers Barcelone, mon téléphone que j'avais récupéré d'un pêcheur compatissant après l'avoir jeté à la mer vibra avec insistance. Un appel masqué. Je répondis. Le cœur serré. Élise? C'est Alice. Sa voix, traversée par le bruit d'un aéroport, semblait fragile, dépouillée de son vernis hollywoodien. Je pars ce soir. Mais avant, je dois te voir. Une dernière fois. Pour clore le chapitre. Juliette,
Qui pilotait le voilier? Me jeta un regard interrogateur. Je couvris le micro. C'est elle. Ses mâchoires se crispèrent. Mais elle hocha la tête. Vas-y. Si ça t'aide à tourner la page. Son ton était généreux. Mais je sentis la fêlure, la peur que je ne revienne pas. Nous accostâmes au port olympique. Et je pris un taxi vers l'hôtel où Alice logeait. Un établissement chic du Passaic de Gracia avec vue sur les toits modernistes. Elle m'attendait dans le lobby. Vêtue d'un tailleur pantalon beige. Une valise Louis Vuitton à ses pieds. Sans un mot. Elle m'entraîna dans l'ascenseur vitré. Et nous montâmes en silence jusqu'à sa suite. La porte s'ouvrit sur un océan de luxe, tapis persan. Bouquet de lys blanc. Une baie vitrée donnant sur la ville illuminée. Thé, proposa-t-elle. Allumant une bouilloire avec des gestes mécaniques. Je secouai la tête. M'asseyant sur un fauteuil en velours. Pourquoi moi? Pourquoi pas Juliette directement? Alice s'assit en face. Croisant les mains sur ses genoux. À la lumière tamisée. Ses 28 ans paraissaient plus doux. Presque enfantins. Parce que tu es la clé. Élise. Juliette est. Elle est comme un feu d'artifice. Éclatante mais éphémère. Toi. Tu es la terre qui la nourrit. J'ai vu comment elle parle de toi. Comment ses yeux s'illuminent. Cette nuit-là. Dans la chambre. Quand tu es entrée. J'ai vu ton choc. Et j'ai compris. J'étais l'intruse. Sans blague ironisais-je. Mais ma voix manquait de venin. Il y avait quelque chose en elle, une vulnérabilité qui désarmait ma colère. Et maintenant? Tu repars? Et on oublie. Elle se leva. S'approchant de la fenêtre. Dehors. Les lumières de Barcelone scintillaient comme des promesses non tenues. Hollywood m'attend. Un nouveau film. Un rôle de femme forte qui sauve le monde. Mais au fond. Je sais que c'est du vent. J'ai aimé Juliette. Élise. Vraiment. Son intelligence. Sa rage. Mais c'était un mirage. Avec toi. C'est solide. Ne la lâche pas. Ces mots me touchèrent. Malgré moi. Je me levai. M'approchant d'elle. Nos regards se croisèrent. Et dans cet instant suspendu, je vis non pas la star, mais la femme, fatiguée des masques, assoiffée d'authenticité. Et si ce n'était pas une fin? Mais un pont, murmurai-je. Surprise par mes propres paroles. La pièce sembla rétrécir. L'air chargé d'une électricité nouvelle. Alice effleura ma joue du bout des doigts. Un geste hésitant. Ne dis pas ça. Tu mérites la paix. Mais ses yeux disaient le contraire, un désir latent. Un appel à l'inconnu. Nous restâmes là. Immobiles. Le temps s'étirant comme du miel. Puis, d'un commun accord tacite, nos lèvres se rencontrèrent. Un baiser chaste d'abord. Exploration timide. Puis plus profond. Chargé des saveurs interdites de la jalousie transmutée en curiosité. Ses mains glissèrent dans mes cheveux. Les miennes sur sa taille. Et pour un moment, le monde s'effaça. Ce n'était pas de l'amour. Pas encore juste une communion. Un adieu charnel qui scellait notre pacte secret. Quand nous nous séparâmes. Essoufflée. Alice sourit tristement. C'était beau. Mais c'est fini. Va vers Juliette. Et dis-lui. Dis-lui que je lui souhaite le meilleur. Je quittai l'hôtel à l'aube.
Le goût de ses lèvres encore sur les miennes. Le cœur en pagaille. De retour au bateau. Juliette m'attendait. Un café fumant à la main. Tout va bien, demanda-t-elle. Ses yeux scrutant mon visage. Je hochai la tête, l'embrassant avec une ferveur qui masquait mon trouble. Tout va bien. Rentrons à la maison. Mais le trouble grandissait. Les jours suivants. À Madrid. Notre vie reprit, dîner tardif. Promenade dans le Retiro. Plan pour notre mariage l'année prochaine. Juliette rayonnait. Plus présente. Plus tactile. Pourtant. La nuit. Seule dans mon atelier. Je repensais à Alice, à ce baiser volé. À la promesse d'un autre chemin. Était-ce de la trahison en miroir? Ou le début d'une exploration plus profonde? Où l'amour n'exclut pas, mais inclut? Le climax survint 2 semaines plus tard, lors d'une réception au Palacio de Cibelle. Juliette y était invitée pour un prix des droits humains, Alice. De passage à Madrid pour un festival de cinéma. Y faisait une apparition surprise. Je les vis arriver ensemble, non. Pas ensemble. Mais leurs regards se croisèrent comme des épées. Juliette pâlit, serrant mon bras. Qu'est-ce qu'elle fait ici? Coïncidence, murmurai-je. Mais mon pouce accéléra. La soirée se déroula en un ballet tendu, discours enflammés. Toast au champagne pétillant. Rire forcé. Puis, au milieu d'une valse langoureuse, Alice s'approcha de nous, resplendissante en robe rouge sang. Élise. Juliette. Quelle joie inattendue. Juliette se raidit. Mais je sentis en elle un frémissement, pas seulement de colère, mais de désir résiduel. Alice. Félicitations pour ton film. Les mots étaient polis, mais l'air crépitait. Alice se tourna vers moi. Ses yeux bleus implorants. Une danse? Pour All Times Sake? Juliette hocha la tête. Surprise. Vas-y. Et je la suivis sur la piste. Nos corps se mouvant au rythme d'un tango espagnol chargé d'émotions. Je pars demain, chuchota Alice à mon oreille. Sa main dans la mienne moite. Mais avant. J'ai quelque chose à dire. À vous deux. Le cœur battant. Je l'attirai vers Juliette, formant un cercle intime au bord de la salle. Quoi que ce soit. Dis-le maintenant. Les violons geignaient, couvrant nos voix. Alice inspira profondément. Je vous aime toutes les deux. Pas comme une rivale, mais comme une amie. Ce qui s'est passé, c'était une erreur, mais aussi une leçon. L'amour n'est pas une possession. C'est un partage. Si vous me le permettez, je veux être là pas pour briser, mais pour construire. Une amitié? Peut-être plus. Sans mensonge. Le silence qui suivit fut assourdissant. Juliette me regarda. Ses yeux noirs emplis de questions. Moi. Je sentis un vertige, la peur du connu contre l'appel de l'inconnu. Et si on essayait, proposai-je enfin. Ma voix tremblante. Pas ce soir. Mais bientôt. Ensemble. Alice sourit. Des larmes perlant à ses cils. Ensemble. Et dans ce mot, naquit l'espoir d'une nouvelle trame, tissée de fils français en terre espagnole. Les mois qui suivirent furent une danse délicate sur le fil du rasoir, un équilibre précaire entre pardon et exploration, entre la sécurité de l'amour éprouvé et l'ivresse de l'inédit. Nous rentrâmes à Madrid. Juliette et moi.
Dans notre appartement haussmannien rénové au cœur du quartier des Lettres. Où les livres jaunis de Garcia Lorca côtoyaient des vinyles de Edith Piaf. Alice partit pour Hollywood. Mais pas sans laisser une trace, un week-end surprise organisé à Séville. Où les trois d'entre nous trois. Désormais nous retrouvâmes sous les orangers du Alcazar. Pas de lit partagé. Pas de caresses volées, juste des promenades main dans la main. Des rires partagés autour de tapas fumants. Des confessions au clair de lune sur les rives du Guadalquivir. Ça me terrifie, avoua Juliette un soir. Allongée contre moi. Sa tête sur mon épaule. La fenêtre ouverte laissait entrer le chant des cigales madrilènes. Alice est un ouragan. Et si elle nous emporte? Je caressais ses cheveux. Sentant la courbe familière de son crâne. Ou si elle nous rend plus fortes? L'amour. Ce n'est pas une cage? Juliette. C'est un jardin. Avec des roses et des épines. Elle rit doucement. Un son qui réchauffa ma poitrine. Tu parles comme une poétesse française. Où as-tu appris ça? En te regardant plaider, répondis-je. L'embrassant tendrement. Et dans cette nuit, nous nous aimâmes à nouveau. Avec une intensité accrue. Comme si l'ombre d'Alice avait ravivé notre flamme. Les communications avec Alice devinrent régulières, appels vidéo depuis les plateaux de tournage. Où elle nous racontait les absurdités d'Hollywood, des scripts réécrits pour plaire au public conservateur. Des rumeurs sur sa vie privée qu'elle balayait d'un haussement d'épaule. Venez me voir, proposait-elle souvent. Los Angeles a besoin d'un peu de votre feu ibérique. Juliette hésitait. Craignant les paparazzis. Mais moi, curieuse, je poussais pour un voyage. Pour sceller ça. Pour nous trois. Le vrai test vint en novembre. Lors du festival de cinéma de San Sébastien. Alice y présentait son nouveau film. Une histoire lesbienne se déroulant en Galice pluvieuse, un hommage discret à nos luttes communes. Nous y allâmes. Juliette en tailleur pantalon gris perle. Moi en robe fleurie inspirée des azulejos portugais. La ville basque. Avec ses pins sombres et sa mer agitée. Semblait faite pour nos âmes tourmentées. Au tapis rouge. Alice nous présenta comme mes muses espagnoles. Un clin d'œil complice qui fit jaser la presse people. Les flashs crépitaient. Mais sous la surface. Nos mains se trouvaient un trio uni contre le monde. Après la projection. Dans une suite d'hôtels surplombant la Concha. Le vin coula à flot. Et les masques tombèrent. J'ai peur de vous aimer trop, confessa Alice. Les joues rosies par le Tsakoli. Hollywood m'a appris à fuir l'attachement. Mais vous êtes mon port d'attache. Juliette, émue, prit sa main. Et nous? On a peur de te perdre dans tes étoiles. Mais on essaie. Pour l'humanité de tout ça, pas pour le scandale. Mais pour le vrai. Ce soir-là. Pour la première fois. Nous franchîmes la ligne. Pas par caprice. Mais par consentement murmuré. Dans la pénombre d'une chambre où l'odeur de la mer se mêlait à celle de nos peaux. Les corps s'entrelacèrent avec une tendresse infinie, caresse hésitante. Rires étouffés. Regards qui disaient plus que les mots. Juliette, si forte en public, se révéla vulnérable. Ses gémissements un poème de reddition. Alice, l'étoile, pleura de joie. Ses boucles blondes étalées comme un halo. Moi, Élise, je fus le lien, le cœur battant entre deux âmes que j'aimais désormais également. D'un amour polyphonique, à la française, passionné, philosophique, humain. Le lendemain, au petit déjeuner face à l'océan,
Nous parlâmes du futur. Pas de mariage hâtif, décida Juliette. L'avocate en elle reprenant le dessus. Mais un pacte. Des règles, honnêteté absolue. Voyage partagé. Et si ça casse? On se sépare en amis. Alice hocha la tête. Ses yeux bleus pétillants. Et moi? Je viendrai plus souvent. Madrid est ma seconde maison. Je souris. Traçant un cœur sur la nappe en papier. À nous trois. Contre vent et marée. Les mois passèrent. Et notre trio s'épanouit comme un olivier centenaire, racines profondes. Branches étendues. Juliette gagna son procès emblématique. Défendant une famille arc-en-ciel contre l'homophobie institutionnelle, Alice. Inspirée. Écrivit un scénario sur 3 femmes naviguant l'amour en Europe du Sud, un film que nous tournâmes en guest stars anonymes. Moi. Je publiai un album d'illustrations. Triade catalane. Dédié à nos ombres entrelacées. Bien sûr. Il y eut des orages, une dispute à Paris. Où Alice nous rejoignit pour Noël. Jalouse d'une commande qui m'éloignait, une nuit blanche à Lisbonne. Où Juliette douta de tout. Mais chaque crise nous rendait plus fortes. Plus humaines, car l'amour, vrai, n'est pas une idylle sans faille, mais un roman quiche, dramatique, où les personnages grandissent dans la douleur. 1 an après cette nuit fatidique à Barcelone, nous célébrâmes notre 11e anniversaire non pas à 2, mais à 3 dans une masia isolée des Pyrénées, entourée de montagnes enneigées. Alice, revenue pour de bon, avait quitté Hollywood pour un rôle de réalisatrice indépendante. Ici. Avec vous, dit-elle en levant son verre de Tempranillo. Je suis entière. Juliette, rayonnante, m'embrassa d'abord. Puis Alice, scellant notre cercle. À l'amour qui guérit, murmura-t-elle. Et moi? Le cœur gonflé. Je sus que c'était cela. La fin heureuse non pas sans cicatrice. Mais avec elle. Tissée en un tapis riche de couleurs. En Espagne. Sous un ciel étoilé. 3 âmes françaises avaient trouvé leur vérité, l'amour n'est pas une possession. Mais une révolution douce. Un humanisme charnel qui défie les normes pour embrasser l'infini. Et ainsi. Dans le murmure du vent pyrénéen. Notre histoire continua quiche. Romantique. Éternelle.